Umakhiwo ongasetshenziswako lo sewulikhaya lemindeni ema-51 esuswe endaweni ezingakaphephi ngenxa yezulu elinamandla. Banye babo balobe yoke ipahlabo. I have 4 daughters. I have no home, I have no house, no school uniform. There is no food inside the house. UBarbara Dlamini nguye olawula izikweli, unikele ngendawo yokuhlala nangokudla emndenini. Kodwa isizo lisafuneka khudlwana ngombana indawo ayaneli woke umuntu begodu nokudla kuphela msinya. Yes, the give of the givers have gave us food yesterday, but today I think it will last us for maybe 3 to 4 days. Indawo eziningi sola zifinyelele ngombana imilambo izele igolini rethe, kodwa nezinye izakhamuzi zibeka impilo zazo engozini ngokuyama imilambo le. Abanye baduda kiyizele njalo bebathiye nenhlambi magega nayo imilambo le nemabhlorhweni ale kwezingikhukhula. A number of bridges have submerged and it is very risky and dangerous for the residents to cross these rivers. The challenge that we are facing now is that people are swimming in these rivers where it is a bit dangerous, and our fear is that there might be waterborne diseases. Inarha le seyimenyezelwe njengevelelwe ihlekelele. Lokho-ke kuletha ithemba lokuthi kuzokuba nesizo njengoba nezulu liragela phambili nokwathela nje.